Þess ekki, var ekki slæmt að tapa þessu leik, sérstaklega hanski ljósi þess að þetta eru lið sem er alltaf í baráttunni með ykkur í neðri hluta? Já, við tölum fyrir leik að þetta væri 6-stiga leikur og við vorum mjög svektir með okkar leik í fyrirumferðinu og móti Fylki, þannig að það var svona lélegasti leikurinn okkar og í dag áttu alls ekki góðan dag. Mjög ást Fylkir er að sigurinn fyllilega skilinn og við náðum við aðeins að bæta okkar leik í seinna á leik og við komum tilbaka aðeins en við gáðum alltaf ótir mörk í dag og það má ekki í þessari deild, þá verður þeir refsað. Fyrsti leikur alltaf eftir þjóðatíð, það er alltaf talað hann og svona ekstra vel kannski fylgst með IBF í þeim leik. Já, ég veit ekki hvernig það hefur verið undanfarin ár. Mér fannst við byrja fyrir hálfleikinn illa og ekki vera á fullu gasi og eitthvað hluta vegna. Ég veit ekki af hverju hvort það er þjóðatíðin eitthvað annað en við bættum okkar leik fannst mér í seinni hálfleik og spilum hann á fullu og ég var miklu sáttari við þann hálfleik en við erum bara að gefa allt ódýr mörk. Og margir leikmenn sem eru eru bara langt frá sínu besta? Já, ég er alveg sammála því. Það voru fáir í dag sem spilaði á getu og hérna ég held að við þurfum bara að setjast niður og finna lausnir og gera betur. Við náðum ágætis kafla svona í nokkrum síðustu umferðum en síðustu tveir til leikir hafa ekki verið alveg skoður hjá því mér. Svo er hressilega niður í fallbaráttunni? Já, stutt alveg niður og við viljum auðvitað ekki vera of nálægt fallbaráttunni en það er engar síður staðreynd í dag. Við erum í þessari fallbaráttu og við þurfum bara að berjast fyrir okkar líf í þessari deild eins og önnur lið sem verður niður. Þetta er allt mjög í aftana. Talaði svona helsta styrkleika IBF kannski miðverðarnir, þú ert að sjá mun betra leik frá þeim heldur en þeir sýndu í kvöld. Já, þú veist, það er auðvelt að finna einhverja sökudólga og pikka einhverja leikmann út og segja að þess og hinn var ekki nóg góð í dag en þetta snýst alltaf að við erum í liðsíþrótt og það er allt liðið sem verst og það er allt liðið sem að reyna að koma í veg fyrir að fá okkur mörg og svo erum við allir að sækja þegar við erum með boltan þannig að ég held að þjóna einhver tilgangi að pikka út einhverja leikmenn og segja þeir hafa ekki nóg góðan dag í dag bara heilt yfir voru ekki nóg góður að fylgjast með betri en við og við þurfum að finna lausnir á því og gera betri næsta leik. Fá við þáttúrulega skell í undanúrslitum bikarsins, sattaði gæmunum? Já, skell og ekki skell, við vorum 2-1 undir og íttum mörgum mönnum fram og svo þegar þú ert kominn 3-1 undir þá skiptir engu máli hvort þú tapar 3-1, 4-5-1 þá reynir í bikarleika auðvitað alltaf að sækja og þannig að Sigur KR var kannski stærri en vorum stóðu til en hérna við allavega reyndum að sækja, við erum ekkert grætt að pakka í vörn í þeim leik en sáleikur er búinn og bikarkeppnin er búinn og nú er bara deildin og við erum einbytt okkar henni. Gera betur þar. Takk fyrir.